Asin ngunya na mamatian mina ang padusang balik, kansa mo pagabuso asin kapabayaan. Padagos ang dabilabing pag-init kang kilaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakula sa nagkukusog, ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibilikan, kundi ika mamamuto nama. Sa mo kami minahagan ng kapatawaran, kansa mo mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mo mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kansa imong nilalang. Asin mga matinabang na parasurog ang kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod. Tukdoy kami maging simbahan sinudal, asin gibuha kami mga saksi kang kaugmahan kan Ebanghelyo. Inantabayan mo kami kaintungon yan, asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamot, sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magkaming padi, propeta, asinhade para sa banwaan mo. Huli kay Kristo, kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibim mo kami. San Gregorio Magno. Ipamibim mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibim mo kami. Sa ngaran ka nama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Sabay man yato isang tamis ang kanyan, minasunod na intensyon. Para sa kalag ni Amelia, ni Jellica Toledo and family. Asin man, para sa kalag ni Carmen at San Ricardo, kan Manlapas family. Para sa kalag ni Manuel, asin Emmanuel. For all souls and all saints, Anonymous. Para sa kalag ni Rey, Teresa Villanueva. For the soul of Bibiana asin Rodolfo Sr., ni Ricardo Arnaldo. For the soul of Leticia and Ezekiel, Selfedes family. For all souls in purgatory, Dae family. Sa kabus na kalag, Salazar family. Efren, Ezekiela, Calapinado family. Pasalamat, kang Gabiana family. Asin man para sa kapahinguluan kan mga minasunod na kalag. Cesar Amando Jr., Cesar Jr., All Souls, ni Monina Manalo and family. Lenita and Hamito, Ines and Placido, Joanne asin Juan, kang Gabiana family, Adela asin Segundo, Maylin, kang Castuera family, Lenita Rosalie and All Souls, kang Manrecki family. Para sa kabus na kalag, Pila Cruz family, Rodolfo Sineda Lucielio, Sofio Ignacia Natividad Bitadura, All Souls ni Ellen and J. Bass, Leonora and Federico, Arlis, para sa kabos, Nimpa Diaz, Eduardo and Bia, Can Orozco family, Sofia and Florencio, Romeo and Sonia, para sa kabos, Alsaga family, Conchita, Pablo, Belen,
Belen family, Lucelle, Basi family, Nestor, Melenda Itzano and family, para sa kabos na kalag, ni Noel Itzano, Nigel Itzano, Miguel, ni Susan Buen, para sa kabos ni Susan Buen, Felisa, Narcisa, Dinicius, ni Mary Jane Malto, Asuncion Bayanid, Joel, ni Marjorie Rosco, Rodolfo Crispina, Conchita Asin Romeo, ni Francis Habanes. Para sa kalag ni Tomas Asin Rosita, Leopoldo, Eduardo Can Orozco family, Felix, Jesus, Rusa, and Padre Joy, the Bergie, Hermo, and family, Christy Asin Aldrin, Cambillaranda, and Agaban family, Trinidad, Gregorio, Annabel, Leo, Felipe, Azucena family, Cecilia, Edelberto, Weltrudes, and Georgie, Rosa, Roberto, Cansabal family, Alwin, Canmadrona family, Henry para sa kabos na kalag, ni Anicia Perdigon and family, Micaela Crispolio Olio, Pasita and Andres, ni Ruby and Jerry Asuncion, Juan Pilumina Crispin and Gregoria, Maria Paz, Jade Raiden, Rosabella Presentacion, Rosalia Emerito, Luisa Primitiva and Ambrosio, Bonifacia Asin Policarpio, Gregorio Asin Basilisa, Can Garcia Asin Real family, Miguel ni Camduban family, para sa kabos na kalag, Benjamin ni Sherry Bay Libero, Carlos Sr. in Eupemia, Carlos Jr., Timothy, Joshua, Garrido family, Glenn Asencinia, Can Lucero family, Naija and Melanie, Can Jacob family, Patrocinio in All Souls, Litsi Solomon and family, Leonora Adoracion, Clarito, Rosabel, Jose, Welpranle, Ignacia Juan Rodolfo Sr., Ananias Natividad, Efren, ni Ana Sudsud, Jerry Asin Edita, Hali sa iyang mga aki, All Souls, Rolando Hidalgo Jr. and family, para Romeo Marcos, Canvelia family, Carlito Abella, Maria Siana, Lika, Cangabarda family. A special intention for All Saints, Miranda and Martinez family. All Souls, Benilda Daife and family. Selena, Jubel, and Joy, the Marioles and Bellarmino family. Igmedio Sr., Reynaldo Francisco Jr., Corazon, Paulino, Lydia, Jesusa Rosa, Francis, Celita Fe, Lailani, Winihilma, Ryan, Rafael, Francia, Edgar, Henry, and All Souls, Candaito family. Susimo Asin Laura, Silda, Cosme and Renato, Eugene and All Souls, Narostom Perez and family. Rodita and Salvador, Mr. and Mrs. Ryan Magdaong and family. Sinaida John Paul Keisher, Juanito Can Araojo family. Remedios Asin Anita ni Karen Arimado, All Souls ni Nelly Madrona and family. Maria Crescencio Jesus Asin Jose, Merey Kael Onyate and family. Pasalamat kan mga minasunod, Roberto Aborde and family, Joselito Martinez.
asinmampa sa kalag ni Oscar San Francisca, Teodora asin Eugenio, ni Calmada asin Mandani family, Mariano, Restituto and Gregoria, All Souls kan Basco family, Nicanor Sr. and Eugenia, Nicanor Jr. kan Aborde family, Macario asin Corazon, Amparo asin Monico, ni Hermi Astor, Jesus ni Hermi Astor, Dennis, Alex, Eugenia and Jose, Elena and Jose, Mariano asin Hermohina, All Souls, Nelito and Angie Marites, Apolinario Jr. Elwin, Nemenci Toledo and family, Evelyn asin Ernesto kang Contante family, Pedro Jr. and Romeo ni Gloria Tripolca, Octavio and Gloria, Gemma and Jonathan, Geraldine Lara, Nicomedes, All Souls, and Miranda asin Martinez family, Teresita kang Galvez family, Alfonso asin Lourdes, Libby, Fernando, Canudado family, Emeteria and Eliseo kan Alamil family, All Souls kan Alamil family, Bernardo Jr. as Rita, Lydia, Risa, Odette, and Julius, Gisela Samarista, Wilfredo as in Matilde, Jose Rizal, kan Villamor family. Para sa kabos na kalag ni asin ki Ana, kan Mirabueno family. Para sa kalag ni Eden and All Souls, Jesus, Cañada and family. Rosario asin Wenico, para sa kabos na kalag, Dionisio, Alcera family, Dionisio ni Elena Padayaw. Diyos Maria aga sa liwat sa inyong mga tugang, ngunyan ika-31 Domingo sa ordinaryong panahon, asin ngunyan man sinisilabran niyato ang kapiyastahan kan mga kalag. Ang sa tuyang selebrasyon, pamamayon na Reverend Father Herbert Canaro. Matindog na po kita, asin awito niyato ang awit sa pagpuon. Ang kapahingaluan na daing kasakuran, itao mo sa inda, kagurangan, asin magpangraw sa inda, aliwanag na daing ang kapahingaluan na daing kasakuran, itao mo sa inda, kagurangan,
asin magbangraw sa inda. Aliwanag na daing katapusan. Ang kapahingaluan na daing kasaguran, itao mo sa inda kagurangnan, asin magbangraw sa inda. Aliwanag na daing katapusan. Ang kapahingaluan na daing kasaguran, itao mo sa inda kagurangnan, asin magbangraw sa inda. Aliwanag na daing katapusan. Sa ngaran ka nama asin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kaguranan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa saimong espiritu. Sa tuyang rumdumo na sin pagsulsulas no makasalan, nganing magkanig kitang magdolot kay ning banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tukang. Nagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nang nga di ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadas to makasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka, kagurangnan mahera ka, kagurangnan mahera ka. Mamibi kita. Mahera ko na Ama, dangugaan sa mga pamibi, sintawi kaming kaalingan, mantang binabagos niya mo ang sa mong pagtubod sa imong aki. Sa imong nasa iyong binuhay liwat, sa mga gadan. Pakusugan sa mong paglaom, naan sa muyang mga tugang tarlikod na sa buhay na ini, mahihirasan kang sa iyong pagkabuhay liwat. Siya na buhay sinagahadi kay pamuha sa Espiritu Santo sarong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Matuko po kita para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyo yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro nin Makabeyo. Nagtipon man siya ning kantidad na uminabot sa 2 kilong plata, hali sa gabos niyang tawuhan, saka ipinadara sa Jerusalem, tanganing gamiton para sa dulot sa kasalan. Ginibo ni Judas ang nobling bagay ni ini. Huli ta nagtubod siya sa pagkabuhay giraray kan mga gadan. Kunday siya nagtubod na mabubuhay giraray ang gadan. Ang pamibi para sa inda, sarong kalulungan, sa kamayo nin halaga.
Huli kan sa iyang pusog sa kadyusno na prinsipyo, na ang gabos na tawong maimbod sa Diyos, mag-aako ni dakulang premyo. Kaya, ginibo niya ang pagbabayad para sa kasalan kang mga nagadan. Tanganing mapatawad ang sa indang kasalan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang kagurangnan mabuot, asin maherakon. Ang kagurangnan mabuot, asin mahihirakon. Maherakon ang kagurangnan, asin maugayon. Maluway sa pag-angkot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan mabuot, asin mahihirakon. Dain niya kita pinapadusahan, susog sa satong mga kasalan. Dain niya kita binabalusan, susog sa sarong mga karatan. Ang kagurangnan mabuot, asin maheherakon. Siring na ang ama mahiherak sa iyang mga aki. Ang kagurangnan nahiherak man sa mga may pagkatakot sa iya. Aram niya kung hali sa ano kita ginibo, rumdum niya na kita mga kabo-kabo. Ang kagurangnan mabuot, asin mahihirakon. Ang buhay nin tawo kabaing sa duot. Minatalubo siya arog kan burak na yaon sa uma. Dangan inagihan nin doros asin nawawara. Da inagiraray nahihiling. Ang kagurangnan mabuot, asin mahihirakon. Alagad ang danay na pagkamuotin kagurangnan, sagkod lamang para sa mga tawong may pagkatakot sa iya. Ang sa iyang katanusan magdadanay sa gabos na kapag-arakian, sa mga minautob kan sa iyang tipan, asin maimbod na nagigirumdom kan sa iyang mga tugon. Ang kagurangnan mabuot, asin mahihirakon. Matindog po ang inanyugon niya ito ang ikaduhang kapasakon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Ano pa ang masasabi dapit kaini? Kung ang Diyos kaapil ta, si Isay ang makakalaban sa to. Kung dain niya nga ni pinangalad ang sa iyang sadiring aki, kundi itinaon niya para sa to gabos. Ang gabos na bagay pa daw ang dain niya itao sa to, kaiba kang sa iyang aki. Si Isay ang magsusumbong tumang sa mga pinili ni Diyos. Ang Diyos mismo ang magsasabing daisinda ning kasalan. Si Isay palan ang makondinar sa inda. Si Kristo Jesus daw na nagadan, nabuhay liwat asinyaon nangunyan sa tuon ng Diyos, ang nakikimaherak para sa to. Si Isay ang makakapasuhay sa to sa pagkamuot ni Kristo. Makapasuhay daw sa to ang kahaditan o kadipisilan o pagpasakit o kagutuman o kaya kadukaan o pag-alaman o kagadanan. Si Isay, siring na nasusurat, huli sa imo kami ginagadan sa bilog na aldaw. Inaarog sa mga karnerong bubunoon. Dai, ang gabos na ini, madadaog ta huli ki Kristo, na namuot sa to. Huli ta ako minatubod, na maski ang kagadanan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga prinsipado, ang mga uyana, ang mga maabot pa, ang mga kapangyarihan, ang kahalangkawan, ang kaharuman, o ang anuman ninalang dai pwedeng makapasuhay sa to, sa pagkamuot ng Diyos na yaon ki Kristo Jesus na satong kagurangnan. Ang tataramon ni kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia.
Ikakagurang na nandahalan na sinbuhay, ika ang katotohan. Buhay na daig kasakuran itatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Sinabihan sinta ni Jesus, "Di ko maghadit, magtubod kamo sa Dios, magtubod man kamo sako. Sa harong kang sakong ama, dakulan kwarto, maduman ako sa pag-andam ning lugar para sa Indo. Dahil kini sabihon sa Indo kung bako ining totoo. Pakaduman ko sa kapakaandam ko ning lugar para sa Indo, mabalik ako. Dangan ipag-iiba ko na kamo. Tanganing kung sa ina ko, duman man kamo. Aram nindo andalan pasiling sa lugar na padudumanan ko." Nagsabi sa si Tomas, "Kagurangnan, day mi aram kung saan kamaduman, paano yung maaraman ang dalan?" Sinimbag siya ni Jesus, "Ako ang dalan, ang katotohan, asin ang buhay. Dahil din makakaduman sa Ama, kung bakong huli sa ko." Marina Bareta, kang sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Marahay na aga, naumutan kong mga tugang. Ining sa tuyang ginigibo, pagrumdom, kay ining kaaldawan, kang sa itong mga naumutan nagadan. O kaaldawan kan mga kalag. Nakatakod po ini sa satuyang tradisyon, nakatakod ini sa satuyang mismong artikulo nin pagtubod. Kaya minsan anong question kang sa tuyang mga tugang na din nagtutubod sa realidad na ini, para kita magiginibo nata yaon ni mismo sa pagtubod ta. Kung aram ta patabi so pag suminatubod na pagpangadji ta, duman tabi sa mga ultimong sentence sinasabi ta, nagtutubod kita sa kapatawaran ni mga kasalanan, sa pagkabuhay liwatin magadan, asin sa buhay na daing kasagkuran. Iyo ini ang pundasyon kang selebrasyon na ini. Nagtutubod kita. Kaya may ginigibo kita. Ang pagtubod daa nawara man ki aksyon, garima sa nabagtingan na maribukon pwedeng laog. So kung kita nagaduruman sa sementeryo sa aldaw na ini, iyaon dadaratan pagtubod na iyan. Nang sa tuyang manamutan nagadan, may buhay na daing kasagkuran, asin sarong aldaw, mabubuhay liwat, asin maghihirlingan man giraray kita. Sabi kan kagura na sa Ebanghelyo, gusto niya na kung sa insiya, duman man kita. Asin habo niya na nisaro may mawara. Kaya ngunyan, aldo na ini, pagkatapos tang ipagrukyaw asin arangon ang kaumawan kang mga santos kahapon, ngunyan, pigtatarawangan ta sa pagining pamibi
ang mga namumutan niya tunggadan na dai pa nakakaabot sa langit. So kasuhapon, nagpakaabot na ito sa langit. Nakugos na ito kan Ama. Yan, na-welcome na ito ni San Pedro. Ito mga santos. Ining piga para nga di tangon yan. So mga tugang ta ini, na day pa nakakaabot sa langit. Pero, makakaabot sa langit. Na day pwede na daing, day kita makaabot dumanta, may naka-reserve na kwarto duman sa to. May naka-reserve duman na residensya sa satuya. Dan sabi kan kagurangnan, ang sa to mga pangaran nakasurat sa langit. Wala dyan yung question. Sinabi niya yan. Ang sa inyong mga pangaran nakasurat sa langit. Sain? O, asaharon nindo, sa residensya nindo, sino pigbuktakan pangaran nindo? Bako dyan sa gate. Ini kana residence, nakabugtak sa gate. Kung daiman ki gate, di sa kwarto. Ini ki ate, uni ki kuya, uni ki bunso na kwarto. Di ba? Kung dai nganing kwarto, minsan ulunan tapos banig, may pangaran kung sa'y nagigda dyan. Di ba? So ini ang pigasabi sa to kan Ebanghelyo. Di maghadit, basta magtubod sana sa Diyos, magtubod sa sinasabi niya. Na minsan mga tugang ta, sabi nga ni kan, minsan aram tagayod na may mga pagkukulang sa mahal na Diyos. Kaya maghadit, makakaabot sinda sa langit. Kaya di magtunong sa pagpamibi, sa pagrumdum sa inda. Pagpamisa, pagresponso, gabos na paagi para magrumdum sa inda. Tapi nga ni, aduman kita sa Campo Santo, masulo kita ki kandila, umadara ki burak. Anong kahulugan kayan kung wara man kita nin lamang nin pangaji para sa inda, minsan sarong ama niya mo. Ano yan? Ang burak na dinala sa sementeryo, narito man lamang pinamibian, basura yan. Ang kandila na sinuluan ta sa sementeryo, wala man lamang kitang pangaji, basura man yan. Wala man kahulugan yan. Ariw-ariw lamang ang duman sa lapida. Alagad, kung minaduman kita sa sementeryo, may mga darang burak, mga darang kandila, asin pag-abot duman, minapangaji kitang Santo Rosario, minanobina kita para sa mga gadan, duman sa tuwing pinagibisita. Yan. Ang burak asin kandila na yan. Sabi nga ni, ang alimyo kaiyan nakakaabot sa langit. Kasi nagiging maninigo na simpleng offering niya to sa abot ka sa tuyang makakaya. Ngunyan, masapot ka mo, ano ngayon pagkakaibang niya, Father, kang misa dangan responso. Nagrapot na kamukaan. Simple man sa yan. Gusto ta na ang sa itong mga naumutan na gadan, makaabot sa langit. Gani man sa narog kayo ni, may aki ka na gusto mo makaabot sa tabako, yung ka sa Ligaspi. Kung gusto mo, so, kung ipapamisa mo ang sa imo naumutan na gadan, gari ka nag-book sa Grab. Pagkatapos, no, sa simple, special, Grab, o kaya taxi. Paggali sa Ligaspi, diretsong tabako. Pero, pag responso, yan, mahalat ka kang pampasayro na mapano. Kaya baga ang sobre, pirang laog kaan, 20, o bagon malarga, dahil malargang bako ang pano. Diba? Yan. So, gabusan makakaabot sa langit. Gabus na kalag na pigapangal, makakaabot sa langit. Kaya lang, ani ba madali, makaskas, ani ba luy-luy sana.
Luay-luay sila. Sabi nga, slowly but surely. Pero, yaon ang gabos. Kumbaga, de isinda nagpipili kung anong pangadji ang itaw ta sa inda. Ang importante, narumduman ta sinda. Pagpadaba mo, o pag-aram mong padaba mo, o aram niyang padaba mo siya, dahil siya nagpili. Di ba? Di ba? Dahil ka mapili. Kung aram mong padaba ka, dahil ka mapili kung anong pasalubong sa imo. Kung pandisal na malunggay o mamon na hali sa bikiri, ang importante sa imo, pinasalubungan ka. Dahil nagapirili. Maugmaw na sinda maugmaw na sinda narurumduman ta sinda sa abot kang sa tuyang makakaya. Okay. So, kumbaga, ining aldaw na ini, nakulao na kaugmahan, selebrasyon, kang sa tuyang simbahan, hulita, iyo ini ang pigaapod niya tong saro kitang komunidad na nagdalakbay, pasiring sa langit. So mga ituo na, pinapangadji kita na maging makusog sa atong pagtubod, day magluya ang sa tuyang pagsarig sa Diyos. Siring man, so mga yaon nagahalat sa pintuan kan kalangitan, padagustang ipinapamibi kasarabay ang intercession kang mga santos na sa lalong madaling panahon makamtanan ninda an maugmang kugos kang sa tuyang Ama duman sa langit sa pag-ako sa inda na bilang mga aki na nabuhay sa kinaban kaibahan ta. Tukaw po muna. Matidog na po. Ipahayag ta ang sa tuyang pagtub. Nagtutubod ako sa rong Diyos ang mga makakaman, kagibo kan langit asin kandaga, kang gabos nahihiling asin ay nahihiling. Asin sa sarong kagurang na ni Jesus Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asinamon lagi kan sama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, uli sa iya nagkaigwa kang gabos, uli sa tong mga tao asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asinan nila man huli kan Espiritu Santo, kay Berhen Maria, asinani tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sa God sa kagadanan, asin inilubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom, sa mga buhay, asin may gadan. Ang sa iyang kahadian din katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasun kagtaw ng buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba ka nama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway.
Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko at sinapostolikong simbahan. Nagpapahayo ko ng pagtubod sa rumunyag, pagpatawad din mga kasalan. Asin naghahalat ako kang pagkabuhay liwatin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Banal asin marahay na pag-isipon na ang mga gadan ipagpamibi tanganing makaligtas sa saindang mga kasalan. Kaya, girundumuntan asin ipamibi ang mga gadan. Asa tung simbag kagurangnan inanyugaan sa muyang pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa muyang pamibi. Ang gabos sa mga kalag sa purgatorio, na day nakakagirumdom, tangani makaawas asin darahon sa kamurawayan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga gadan sa tuyang parokya, daraan tanda ng pagtubod, tanganing makam tanindaan kaugmahan, asing katuninungan sa kamurawayan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ang gabos na mga gadan sa tuyang pamilya, tanganing gabos magkatiripon giralay, duman sa kamurawayan, sa panahon na daing kasagkoran. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa muyang pamibi. Kita gabos na uyadigdi, tanganing di itamaling awan itong mga nainot sa to sa ikaduwang buhay. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, asin kagurangnan, ang samuyang buhay yaon sa imong kamot. Nilang mo kayo para sa imo, mabuhay magadan man kami sa diri mo. Lugod kayo pa sa imo sa kudpaman, uli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Inuumaw ka, kagurangnan, Diyos ningabos na linalang. Ulita sa imong pagkamatinaw, nagago kami din tinapay na idinudulot bisa ihimo ungakan dagat asin kagimo kan mga kamot din mga tao ini magiging para sa mo tinapay nin buhay pag umawon ang Diyos sa paman. Mamibi ko mga tugang, tanganing ining sako, asis na indong atag, magkanigong akuon kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imo makamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to sing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nagkakasaro kami sakramentong ini, huli kan pagkamot ni Kristo. Ako ay ning mga atang asindaraha, ang sa mong mga tugang sa kamurawayan, kan sa imong akit. Nakagurangnan sa panahon na daing kasagkoran, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas an mga puso. hindi taas minas sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos nakakaligtas. Danaya si minsan sa il. Magpasalamat kami sa imo kaguranan banal na Ama.
Diyos na makakamahan na dayong kasagkoran, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Na iyo ang kaligtasan kan kinapan, ang buhay ng mga tao, ang pagkabuhay liwatin magadan. Kaya nokbunin mga angeles, nagasambakan sa imong kamahalan, naguugma sa atubang mo sagkod paman, nagaarang kami ni pagbuot mo na makasanong sa inda, ang sa mga tingog sa kaugmaning magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Palatanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurang na ni kanagadang banal, burabod ning gabus na kabanalan. Ining atang pakabanalon lugod, kan simong espiritu nga ni para sa mo maging hawak asin dugo ni Jesucristo na sa mong kagurangnan. Siya na sa rugang nabuot, nagpaubaya sagot sa pasyon, nagkuang tinapay, pasalamat, binakinidangan tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagpaanyaman kang kalis, giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayo niyan kalis kang sakuyang dugo. Kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kang satuyang pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na ikaha mahag na to. Kaya kami nagurumdum kang sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagapasalamat kami, tapi napagkanong mga tubang, asin makapaglingkod sa imo. Asin nakimahera kami nag-arang na kaming nagpaginabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginanduma kagurangnan sa imo simbahan na kalakop sa bilog na kinaban, tangani malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakang samuyang papa na si Leo, sa mo obispo si Joel, asin gabos na klero. Siring man, ginanduma, ang sa iyong mga surugoon na inarapod mo sa imong hali si kinaban na ini, itugot mo na makatubo sa pag-arog sa kagadanan kan sa imong aki, makisuma sa iyo masanang pagkabuhay liwat. Siriman ginanduma sa iyong pagkairak sa mga tugang nga nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin na sa liwanag kang simong dalawagon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay Bar Santa Maria Birhen na inakang Diyos. Ni San Jose, sa imbinyo ni Esposo, kan mabanal apostoles, kabos na mga santos na kaitupan nagpagaygay sa imo.
Magkanig maging kahiras kan buhay dahil kasagkoran, mag-omaw muraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sa kinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yakon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong at kadean mo, Mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. An sa mong kakanon sa arwaldaw, itaong mo sa muyangon yan. asin patawaron mo Kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuyunungan, tanganing kaming natabangan kan simong pagkaherap, maging danay taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghalat kan mogmang paglaw masin pagdatong, kang samong parligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo at kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ikanagsabi sa mga apostoles, katuyunungan winawalat ko sa indo, ang sakong katuyunungan natao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan simong simbahan, asin papagkanigua, na sa mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ikanabuhay sa nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuyunungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pati narawang kita kang tandaan ng katuyunungan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kahaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kahaheraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara,
kasalan kan kinaban. Tawi kami nin katoni dungnan. Uya si Hesu Kristo. Uya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan kasalan kan kinaban. Paladan kita gabus na inaapod, magpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bakwa kumaninigo na kamagdago sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Kagurangan, Hesu Kristo, namutan mo si mong banwaan sa Eukaristiya'y tinaumo at pagkamuot asin ng buhay sarong tinapay sarong banwaan sarong hawak nin kagurangan ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan na sinakoon. Kagurangan, Hesu Kristo, tinubos mo ang katawuhan sa sakramento na tinugnas mo. Nagtaos mo nin kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan, at sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan na sinakoon. Kagurangan, Hesu Kristo, na nagpara nin mga kasalan sa simong hawak asin simong dugo. Buhay na daig kasagkuran, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan, ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan na sinakoon. Kagurangan, Hesu Kristo, na nagpara nin mga kasalan sa simong hawak asin simong dugo. Buhay na daig kasagkuran, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan, ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan na sinakoon. Mamibi kita. Kagurangnan na Diyos,
Ang pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo na sa mong sinisilibra sa Eukaristiyang ini, makadalugod sa mga nagtalikod na sa katuyunungan kan sa imong daing kasagkor na pinagiirokan. Inahagad mi ini sa ngar ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po kita sa magkapirang paise. Magkakaigwa po kita ni kaduang kolekta para sa tada. Paise po para sa mga kapamilya kan mga nilubong sa Department 1 kan taon 2011 hasta 2013 sa Legazpi Catholic Cemetery. Makiasikaso na po kan mga restos kan sa inyong kapamilya bago mag-Mayo 2026. Sa maabot na Mayo 2026, ilalag na po sa common ossuary ang mga unclaimed remains. Nakalagman po sa tarpaulin sa may gate kan sementeryo ang pangarang kan mga na-exhume na mga restos. Donations, October 28, gabos po ining anonymous, 4,500, 1,000 pesos, 1,000 pesos. October 29, anonymous, 1,000 pesos. October 31, anonymous, 500 pesos. October 31, anonymous, 3,000 pesos. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, ang satuyang Kora Paroko. Salamat po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ido ko ang payo sa asin magagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Sa iyang dakulang pagkamo tinawan ang tao nin mahal na Diyos kan balaog na nin buhay. Warasan lugod kamo nin Diyos kan biyaya nin pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa iyang aki asin nin paglaom na makaibahan siya sa bagong buhay. Amen. Amen. Lugod kitang mga nabubuhay, warasan niya nin kapatawaran asin sa gabos na mga nagadan, warasan sinda ning liwanag ni asin katuyunungan. Amen. Siri na kamo nagtutubod na si Kristo na buhay liwat sa mga gadan. Mabuhay man lugod kamo sa kaibahan niya sa kaugmahan na dayong kasagkoran. Amen. Amen. Asin bendisyonan kamo nin Diyos na makakamhan, anama, asin ang aki, pati nin Espiritu Santo. Amen. Magdanday kamo sa pagkamot ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo, kan kagurangan, sararo kinang sa satong pagbaklay, aninterong albay, gabos kita, magrukyang. Pitong dekada may 5. Ang Diyos danay nakaibat na Sa bagong dalan na agihan. simbahan na sinundan, day niya kita pababayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo, kan kagurangan, sararo